Ассалаумағалейкум, достар, сіздермен бірге қазақ баласы. Достар, мен наконец-то 10 мың кубқа жеттім, достар. 10 мың кубқа. Наконец-то, достар, мен өте қуаныштымын. Және бізде, достар, мега ящик бар. Қазір біздің мега ящикпен жақтағы, яғни мега бокс, биг бокс и маленький бокстар ашатын боламыз. Достар, бізде бір мега бокс бар, 42 маленький бокс пен 3 биг бокс десекке болады. Достар, қуаныштымын, оныңға жеттім. Біз айтамыз, ең бірінші осы жақтан ашамыз, иә, өзіміз әдетте бірінші магазин нәрсені қарап алайық. Мына жақта қараймыз, достар. Леон скидкаға болып жатыр екен. Тек-тек-тек-тек-тек. Қараймыз. Бізде мификке шанс жоғары, достар, мификке шанс жоғары. Ал легендарный боецке средний, достар, нормас. Иә, нормас. Ал онда осы көп сөз ғой, біз бастайық. Біз жолы, достар, мега ящиктен емес, бірінші маленький ящиктен, яғни маленький бокстан ашып бастайық ше. Ал онда осы іске сәт, бірінші мына жақтан ашамыз ба? Жоқ, оның ең соңында жаңа. Сімілі дейміз, ашамыз. Тек, достар, бізге деген бір өтсе екен. Менде 4 легендарный және 2 мифик ашылмаған. Сола жылса дұрыс болады, дұрыс та не деп кетеміз. Қой, ашылса, әрбір ашылса дегенім ғой. Ашылса дұрыс болатын еді. Бізде 30 бар әлі. 30 бокс бар. Так, бірдеңге құласайшы, окей. Бірдеңге түсейші, омайы. Так. Ну, енді іштеңі түспей жатқан несін қуады ма деймін. Так, жарайды, большой ящик ашайықшы. Шүкір, большой ящик ашамыз, достар, бір большой ящиктен соң қайтадан 5-ін ашамыз. Достар, неужели бізге дым түспейді? Так, асықпай ашайықшы. Түк жоқ, ё-моё, давай бір большой ящик ашамыз. Неужели бізге новый бір байет түспей жатыр, достар, түсінбедім. Не себепті бізге новый байет түспей жатыр, достар, айтыңыздар. Бәлкі мега ящикте түсіп қалар, иә? Тек, достар, мен бізде бір большой ящик. Жоқ, мүштінге. Тек. Неужели бізге, достар, бесі уақ қалды, ё-моё. Негізі мега ящиктен бастап, мега бокстан бастап ашу керек еді. Мен алғы ситуацияны түсетін едім, маған достар, білесіздер ғой. Егер менің ящиктер ашамыз деген видеомды көрген болсаңыздар, онда білесіздер. Қалмады, достар, бізде прикинте. Не дейміз енді, сөзге келеміз, десе. Сімілі ашамыз екеуінде. Так, ештеңе жоқ. Айналайын, мега боксым. Бірденге бер енді. Бірденге бер. Құдай қаласа, бірденге түсіп қалар, достар, алып сіңіре дейміз. Және... Жоқ. Неге, достар, неге? Сонша уақыт болса, он мыңға жетіп, бір новый байет салам ба деп жатсам. Бізді кішкене ғана алтыса, кішкене 4500 жинасам, мен ойында аяқтайын, достар, ебой болады. Так, бізде мұна жақта, достар. Так. Йо-майо. Екі болын жатыр. Бірінші еді, достар. Так, аса бір неміз екен. Боны көтерек. Бұл үйкен жетігі бетеп. Ол жетіге, мынау 6-ға, 5-ге. Тек, бірінші үлкендерін 4-ге, потом тоже 4-ге. Джо 5-ге де деген. 5-ге, Фрэнк 4-ге. Бізде Пайпер 2-ге. 3-ге,
бөлішке кетті достар. И бізде әміз 2 болды. И все достар, басқа түк емес. Осы достар, енді өкінішке орай бізде ештеңе түспеді. Но келесі жолы түсет деген ойдамын, ал келесі мега яшк бізде достар. 12 000-ға да жетен достар, құдай бұйыртса. Сіздермен бірге болған мен қазақ баласы. Достар, ондай болса каналға жазылып, лайк басып, колокольчикті басып көтеміз. Ал ондай болса сол.